Þvottahúsið í boði Hemplefinn og gott CBD. Já, en allavega Rakel, velkomin til okkar í Þvottahúsið. Takk fyrir. Velkomin. Takk fyrir. Ógeðslega gaman að vera búin að fá þig. Já, geggjað að koma hérna. Þarna, Góður fílingur hérna í Þvottahúsinu. Það ekki? Jú, æðislegur. Gott. við erum að reyna að vera svolítið grúfi, sko. Já, sé það. Og heimilisleir. Heyrðu, þarna, já, gaman að sjá. Við könnumst nú eitthvað við hvort annað. Já, Veistu, við erum mikið af sameiginlegum vinum. já, gegnum Halla. Gegnum Halla og Hallgrímur, Mæju, systir hans. Einmitt. En ég hef ekkert eitthvað, ég flutti Danmörk. fljótlega erlendis. Já. Varst þú það líka? Já, í eitthvað tíma. En svo örugglega flestir Íslendingar. Já, Verða já. nú að pröfa aðeins að búa í Danmörku. Ég svona Noregskona, sko, þannig já. Hvernig maður Noregskona? Já, ég fíla bara Noreg og ekki Danmörku. Já, Já, elska Noreg og Já, ég það líka. lítið hérna hrifin af Danmörku. Þannig, þú veist. Það er ekkert bullshit í Noregi. Nei. Nei. Mikið bullshit í Danmörku. Já, allt svolítið flatt í Danmörku. Já. Kann betur við. En ég hef ekkert, þú veist, lítið svona vitað af þér, náttúrulega ekki verið í neinu samskiptu við þig, bara síðan bara einhvern tímann bara á Spílatorgi eða eitthvað, eða kaffu og lei eða eitthvað líka. En þú veist, við séð alltaf svona út undan mér í einhverjum svona, þú veist, í einhverju vinnu með þetta Vesturportin. Ég hélt alltaf bara þangað til daginn að væri bara sirkus, eitthvað svona farandi sirkus, Já, en greinilega eitthvað annað einmitt. og við getum komið inn á það eftir. Og en svo er þetta búin að vera í þessum þessum matapælingum. Já, Og svo er annað sem ég veit þig sem við kannski þurfum ekki að fara inn á, en ég frétti að þú verið mín fótboltaspilari já, einmitt. og rosaleg og bara verið með eitthvað svona kvennalið og værir bara, þú veist, virkilega bara hörð. Skilur, þú verður að draga stelpunar út bara eitthvað. Einmitt. Er það rétt? Harður varnarmaður. Ertu alveg ennþá í þessu það? Það er enda sko, Ógnin hefur ekki spilað í eitthvað tíma. Ógnin? Það heitir FC Ógn. Já, ok. En þetta er bara sumir í kór og aðrir í saumaklúbb og við hittumst á gerfugrasvellinum. Geggja gaman, út að leika. Það er það er nú bara það. En jú, það eru svo margar góðar í liðinu. Það þarf einhver að vera með kjaft og Ert þú svona fyrirliðin þar eða? Já, það var svona einræði. Já, sjálfskipaður fyrirlið. Já. Geggjað. Ertu mikið þar? Ertu svona Nei, alls ekki. Frontari einhvern veginn? Já, kannski, en oft þarf einn að ráða, annars fer allt í rugl. Það er bara stundið þannig. Og svona límið. Já, þú veist ekki endilega, en veit ég hvað við, það þarf bara einn að stundum, þú veist. Hefur ekkert verið í aðstæðum þar sem að þú stjórnar ekki? Já. Ertu alveg það líka? Já. Okay. Þannig að þú ert ekkert eitthvað bara út eitthvað? Nei. Okay. Talandi Vesturporti er bara svona, allir eru jafnir þar og í flestu sem ég geri þá lít ég á alla sem jafna, þú veist, það var allir sama svona, jafnvægi. Vesturport, eigum að byrja á Vesturport? Já, það er fínt sko. Við ætlum að enda á Vesturport, við annars bara byrja þar. Já. Það ekki? Jú, bara ekki spurning, við erum komið þangað. Vesturport, eins og ég sagði, ég held í alvörinni að þetta væri sirkus. Þetta búið að vera í gangi alveg fyrir eitthvað svona fjöllistahópur, svona gjörningshópur eða eitthvað. Já. En þú veist, þetta byrjaði kannski þannig, 2001, byrjaði Vesturport. Gísli bróðir, Gísli Garðarsson leikari. Já. Og núverandi eiginmaðurinn minn, Björn Hlynur Haraldsson, þeir voru þarna bestu vinir og eru bestu vinir og voru saman í leiklistarskóla og þeir stofnaði Vesturport ásamt fullt af öðrum og þetta er eiginlega stofnaði upphafi sem einmitt fjöllistahópur. Það var alls konar fólk sem stofnaði Vesturport. Svo bara eins og með margt annað, þá þróast bara eitthvað út í eitthvað annað og Vesturport í dag reglífa samtök. En var þetta stofnað sem svona alternativ fyrir svona unga leikara sem kannski fannst eitthvað erfitt að koma sér á framfæri eða eitthvað? Nei, ekkert endilega koma sér á framfæri en heldur þau vildu koma sinni list á framfæri. Þannig að það voru myndlistamenn og tónlistamenn og ljósameistarar og alls konar listamenn sem tóku sér saman og leigðu, ekki dósipa kannski rýma á þetta, en stærra á Vesturgötu, svona stóran bílskúr eða skúr og þar bara mátti hver og einn skapa sína list og hópurinn studdi við hinna.
þannig að þú varst myndlistarmaður og vildir kannski hérna setja upp sýningu og varst partur af Vesturporti, þá gafstu gert það og hinir myndi styðja því hjálpa að setja upp sýninguna eða selja miða og þannig. Og svo bara, veist, var bara selt inn á sýningar og það fór bara inn einhvern sjóð og... Já, hver bara hélt utan sitt, skilurðu. Og það í raun kannski gert ennþá daginn í dag, að hver sýninga, hver viðburður, hver bíómynd að sjá maður sér hvað það sem að Vesturport gerir, þá heldur bara verkefnið utan sig fjárhagslega. Ok, en þetta hálfgett svona framleiðslu fyrirtæki þá líka bara... Já. Já, ok. Þannig nú það. Sjónvarpsefni og allt svo leikhúsuppsetningar. Já, og bíó. Já. En hvernig kemur þú inn í þetta? Ég var framleiðandi hjá þeim frá 2003. Okay. Og enn framleiðan þá undir nafni Vesturports. Já. Þannig að, já. En það á engin Vesturport? Nei. Já, okay. Hvernig virkar það með félag? Það ekkert félagaform, þetta bara... Jú, það kennitala á Vesturporti, en hún ekki notuð til rekstrar. Ég skilji. Þannig að segjum eins og núna ég að vinna sjónvarpsseríu Vigdísi, 4 þátta leikna sjónvarpsseríu Vigdísi Finnbogadóttur, sem framleidd undir nafni Vesturports, en þá bara spýja til nýtt fyrirtæki utan verkefnið, sem heldur fjárhagslega utan verkefnið og sækir fjárhagslega styrki á þeirri kennitölu. Það alltaf gert þannig? Já. Það til þess að bara fjölga svona balastólum eða eitthvað fyrir úrskeiðis eða? Nei, það líka, það náttúrulega koma alls konar aðilar kannski að verkefnum, þannig að það hafa gagnsæja að náttúrulega, þú veist, að því. Og svo bara styrkjarkerfið þannig að þú þarft eiginlega að hafa hérna, þú lokar síðan félagi til dæmis með bíó, svo lokar því í lokverkefnisins. En hvernig fórst þú yfir í þetta? Eiginlega bara út að Gísla bróður, hann fékk mig aðeins til að koma að hjálpa sér. Já. Og Vesturport að ferðast mjög mikið þarna 2003, 2004, 2005 til bara og ennþá að ferðast. Og ég byrjaði sem eða svona á ensku tour manager og svo bara þróaðist þetta og svo þetta bara vinir okkar og fjölskylda og annað og já. En varstu búin að vera þá í háskóla þá eftir, þú varst í MH eða ekki? Jú. Og fórstu í háskóla eftir það? Eða? Ég fór til Noregs og lærði heimildamyndagerð og svo kom ég bara heim. Ok, þannig að þú ferð og lærir, þú ferð alveg í nám, þessu er tengt. Já, en svo bara eins og oft sagt með framleiðendur, það erfitt að læra þetta. Þetta bara, maður lærir eiginlega langt mest að því að gera bara. Og ég var náttúrulega lenti þarna bara í eiginlega besta skólanum og læriði ótrúlega mikið af alls konar fólki og sem maður þarf kannski að hafa líka að vera bara óhrættur að spurja. Og ég hef alltaf verið það. Ef mér vantar eitthvað aðstoð þá ég ekkert smeyk við að mér líður aldrei eins og ég sé að ég vitlaust þegar ég spurja okkur. Þannig hef ég lært. En svo hef ég lærið í lögfræði reyndar seinna. Hélt svona að það myndi kannski aðstofa mig aðeins við samningagerð og annað sem að jú, það gerir klárlega sko. En maður setur á sig svo marga hatta, sérstaklega á Íslandi þegar maður framleiðandi. Maður svona gerir alls konar. Maður þarf að bera leikmynd og sækjum styrki og ráða fólk og hella upp á kaffi. Ég veit ekki hvað þú veist það bara. En þetta sérst bara dagvinnan? Já, sko, að framleiða. Eða aðalvinnandi. Já, svo á ég líka fyrirtæki sem heitir Verandi, þar sem við framleiðum snyrtivörur og hliðarafurðum úr matvæla iðnaði og landbúnaði. Svona hringrásarhagkerfi. Okay. Það eiginlega líka aðalvinna mín. Þannig að já, ég skipti tímanum mínum á milli aðalega þessar tveggja verkefna, já. Ok, þú semst bara að gera krem eða hvað? Já, krem og sápur og skrúbba og alls konar. Og ertu með búð fyrir það? Býttu, það úr matvælum? Já. Ok, segðu okkur frá því. Og hvar finnur þú, já, einmitt, nú eru komin aftur. Ég vissi ekkert þess, ég vissi eitthvað krem, en ég vissi ekkert hvað væri meira. Það náttúrulega út af vinnunum minni með, og ég hef áhuga á betri nýtingu matvæla. Stofna hérna vakandi 2013 öruglega til að auka vitund og vakningu matarsóðun á Íslandi. Og þá, einhvern veginn út af því þá ég svona, fer ég að sjá hvað fellur í alvörunni mikið til að hráefnum. Þú veist, frá því að vera að sjá þetta bara heimilum og kannski í súpermörkum eða í verslunum og svona. En svo flest ekki Já, þá fer ég að sjá að þetta er líka að gerast mjög mikið bara í matvæla iðnaðinum. Og þetta er ekkit endilega alltaf, þetta er ekki alltaf, sko, oft er þetta hliðarafurðir. Bara eins og með, þú veist, í fiskiðnaðinum þá eru roð og bein og þetta vera að fara að nýta þetta allt.
en í landbúnaðanum þetta voða lítið nýtt voða lítið sko, nýjung byrjuð þar nýsköpun og ég til dæmis tók eftir að vera að sóa rosalega mikið á gúrku við bjórframleiðslu þá fellur til rosalega mikið af geri og bygg, þegar verið að skera bygg þá náttúrulega myndast rosalega mikið sag sem samt bara bygg þannig að þetta bara endalaust svona hliðaraförðum sem eru mjög verðmætar og þeir sem eru að vinna við þetta hráefni þau eru líka í vandræði með að koma þessu ekkert það hlýtur að kosta líka bara peninga kosta peninga og má bráðum ekki þá að fara að koma á sér hringrás að það megi ekki henda hráefnum og allir til í að leysa vandan það vantaði bara eitthvað markað fyrir þetta þannig að ég og hún heitir Elva Björk Barkadóttir sem er mér í því verandi við sáum okkur sáum hana tækifæri í að nýta þetta og hugsaum líka bara við sem með gúrkur í gamla dag og enn þú veist alltaf sett gúrka á augun til að draga úr baugum og eitthvað og byggir notaði fullt af vörum bjór sjampó, ég hafði séð það að ferðalögum mínum í Kóru og í gamla dag var hár þvegið upp úr bjór til þess að fá gljá í það og svona, þannig það er eiginlega bara gömul húsráð sett í nútímabúning. Og fóruð þið þá bara að gera eitthvað tilraunir með þetta dót? Já. Bara sjálfar? Til að byrja með, já. Og notum aðstöð upp í Matís og keyptum okkur sérfræði þjónustu náttúrulega. Já, ok. Já. Spennandi. Og úr því var það, og í dag er þetta framleitt í það heiti Farmartika og eru í Grenivík. Hvernig náðu þið í hráefnin? Eru þið bara með samninga við framleiðendur og annað sem að safna þessu saman og koma svo til ykkar? Eru þið þá að kaupa þetta af þeim eða fáið þetta bara? Við fáum þetta í dag, kaupum eitthvað, fáum eitthvað og það er náttúrulega því að þetta er búið að vera lengi á þróunastigi, búin að vera alveg í 2 ár að þróa þetta tekur smá tíma og til við erum líka okkur mjög andum að það sé ekkert í þessu, ekkert skadalegt engin skadalega efni, þú veist það sé ekki neitt eitthvað sem að er óhollt fyrir okkur eða sjóinn þetta skólast nátt allt út í sjó þannig að já, en núna er bara gengur vel og við erum í svo kallið rebranding og erum að leiðin til útlanda. Já, með þetta? Já. Ok, og hvað er þið með? Þið erum með sjampó og skrúpa og svona andlitskrúpa eða líkamskrúpa? Já, líkamskrúpa. Við erum með handsápu og sturtusápu og við erum með maska, andlitsmaska og andlitsserum og bara við erum með 10 allir vörur. Og þetta er allt bara alveg, er þetta allt lífrænar vörur þá? Nei, ekki lífrænar, en þetta er hringrásar kjörfi. Það er ekki, auðvitað er alveg allt hægt, en einhvers staðar þarf maður líka að velja og hafna. Og því að mitt það sem ég brenn fyrir er að reyna að nýta betur það sem að nú þegar er búið að framlega. Og ef það er lífrænt, þá notum við það. Og við notum fullt af lífrænu, ég meina Eimi á Vallanesi, við vinnum með honum og hann með móður jörð, það er náttúrulega allt lífrænt og íslenska gúrkur eru meira og minna lífrænt ræktaðar þó að það sé ekki með vottun. Þannig að þetta er svona partly organic, þótt þið getið er náttúrulega ekki merkt að það. Nei, en við veljum alltaf það besta í vörurnar. En þetta er náttúrulega bara ein sviðsmynd matarsóðunar. Eða kannski að byrja þarna, svo ertu komin í næstu skref eins og bara því sem er hent úr stórvörumörkuðum og heimilinu og svo framvegis sko. Einmitt. En hvernig byrjaði þetta, þessi áhugi á Já, og hvernig bara á nýtingu matvæla og matarsóðun almennt? Og hvenar, veist? Já, það var kannski þá hvernig maður eitthvað að spá í þessu? Einmitt. Hvernig maður ekki skýt saman? Segðu. Nei, ég minna í alveg, hvað er það sem keyrir þetta? Ég veit það ekki, það er bara, kannski var það bara, ég las eitthvað grein 2010 og las það hvað við hentum miklu mat. Það var bara einhvern pínlítið klausa í mokkanum og ég fyrir eitthvað að pæli því og fyrir bara að pæli basic hlutum eins og, þú veist, af hverju er maður á vinnumarkaði? Jú, maður þarf að fá sér laun til þess að eiga hús, maður þarf eitthvað skjól en stór hluti af því reynda fer minkandi, en stór hluti af því fer í matvæli og þá var ég eitthvað að pæla í þessu, já, skrýta að vera alltaf eitthvað út að vinna til að kaupa sér eitthvað, stöffa í ískapinn til að henda því svo bara. Er fólk svona mikið að því að henda mat? Bara altså, hendur þú mat? Nei, aldrei. En það er bara þjóðarsorg að það er hendið einn kartöflu heima sko. En þú verður svo meðvitaður þetta með tímanum sko, og sérstaklega að þú ert með makanínum einhverjum í þessu og ert virkilega að pæla í þessu, þá verður þetta, þá kemst inn í tankaganginn sko. Þú bara hendir ekki mat sko. Svipað hendi ekki bókum, eins og það segja skil. Einmitt. En þetta er gífurlega því að ég er í ferðamannabransanum og við vorum að sjá
alltaf 200 íbúðir sem vorum að þrífa og sjá allt saman og þá fór starfsfólki inn eftir að gestinni fara og það skilið eftir alveg gífurlegt magna mat ferðamennir og það kannski rétt svo aðeins búið að opna skýrdóttina og taka eina smakkar hræra skýra, það náttúrulega ógeðslegt það alveg eins með brennivíni, það alltaf búið að taka 1 staup svo það skilið eftir en þetta bara brauðfætt okkur öll 15 starfsmenn, yfirmennina og sem sagt nunnunarnir á Ingólfsstræti og það bara partí en það voðalega auðvelt að segja oj og bara henda þess og við erum að tala sko heilu ruslapókana á dag sko bara matvæli þarna sko en þetta náttúrulega líka hagkerfi maður alveg heyrt af sérstaklega Airbnb íbúðum að þær eru tæmdar á milli þú veist salti, sykurinn, allt svona sem að þannig að í hvert skipti út í að því fólki finnst það ógeðslegt eða skilur við já og líka kannski bara hendar það sérstaklega út á landi kannski bara lítur svo að búðin í bæjarfélaginu það er gott fyrir hana til dæmis að ef næsti maður kemur þarf að kaupa alltaf kanilinn og sykurinn Algjörlega. En á þetta ekki eftir að versna núna veist, svona þegar að ferðamenn nú tökum bara þetta sem dæmi þegar ferðamenn fara að streyma aftur til landsins eftir þetta COVID-ævintýri það er allir eitthvað svo snerti eitthvað nójaðir já, það er náttúrulega gerðist þetta með einnota allt innu fór einnota út af COVID, ég meina það var búið að vera að berjast rosalega fyrir því að einnota yrði ekki bara með umræðinu plast og allt þetta já, það tala grímur og hanska og hana bara allt einnota þú veist það er orðið mjög vinsælt aftur í dag fólk finnst gott að geta losa sig bara við eitthvað þetta er svolítið erfið staða mjög erfið en en hvernig ég meina svo byrjar að berjast já ég meina af hverju byrjar að berjast eitt er að bara sjá já þetta er bömmir annað er bara eitthvað að fara eitthvað á ég lítur endur ekki á þetta sem eitthvað barátti markmið mitt var alltaf bara að reyna að klukka landsmenn með þessu hafa bara vitundavakningu mér fannst þetta fárlegt komst að því að það var ekkert mál að breyta þessu og mér langaði eitthvað með bara að reyna að búa til snjóbolt áhrif með það að reyna bara að búa til umræðu þetta og fórstu í það alveg bara meðvitað bara nánast bara einhver aðgerðaráætlun bara hvernig var það nei, alls ekki þannig, ekki það skipulagt en ég fattaði alveg í byrjun að það var mjög vitulegt að hafa samtök þannig ég stofnaði þessi samtök sem þetta vakandi hvað svo sem maður vill gera með samtökum en í staðan fyrir að vera alltaf eitthvað að þetta sé ég persónan að þú veist að þá hef ég þessi samtök sem eru vakandi Nei, virk starf þar núna er þið með virk þar? Eða þú veist, hvað er vakandi? Nei, vakandi er bara ég og Facebook síða og allir þeir sem eru sko vinir vakandi á Facebook sem eru, þú veist, ég man ekki hvað er 11-12 manns eða eitthvað og skiptast á hugmyndum og umræðu eitthvað ég líti á þá sem eru í vakandi en þetta er ekkert þetta er engin baráttu samtök þið eru bara stuðla að bara einhverjum jákvæðu vitundavakningu sem er bara nafni fylgur í út af því að þetta er þú veist, ég byrjaði á þessu út af mjög asnalegt sjálfri eins og því ég er búin að vera bara fyrir mig persónulega En hvað var það sem þið fannst asnalegt við þetta? Að vera að henda tímanum mínum, sóa tímanum mínum og veist, maður, þegar maður fæðist inn í þennan heim þá fæði maður x tíma útlitaðan og við vitum náttúrulega ekki hvað hann er langur og að vera að sóa þeim tíma með því að vera kannski að vinna einhvers staðar til að kaupa sér eitthvað til að henda því fannst mér bara ekki góð nýting á tímanum Þetta er svolítið þína pælinga líka Þetta er alveg þín nálgun líka ef þú færir í það Algjörlega En sko því svo er annar þáttur í þessu ég horfði nú, sá bara eitthvað svona glefs á heimildamynd sem var í sjónvarpinu í síðustu viku sem heitir Wasted og þar er mitt áttæði mig á bara muninum á því að urða og allt svo taka bara matvæli og molta þau þetta er eitthvað sem ég gerir mér enga grein fyrir sko. og hefði kannski ekki taldið að það væri eitthvað stórlega munur á sko. en þannig að þetta er mjög gríðarlega svona umhverfisáhrif en það er þá eitthvað sem þú hefur svona þá áttaði á seinna þegar þú fer inn í þetta Já, urðun er náttúrulega bara allt sem er urðað fer bara og nýjarðvegin og þar og rotnar og býr til metangas Já, ef það er einmitt lífrænn úrgangur Já, og ef það er ekki lífrænt þá er það bara það núna í jörðinni þangað til að God knows when þannig að það er bara alveg sama hvað það er þá ætti helst ekki að urða nokkuð skapaðan hlut Nei. og veist, það er þessi hringrásarhagkerfi sem maður verið að tala svo mikið og í rauninni auðvitað er gott að það er betra að molta lífrænan úrgang en að urðan en
hérna efforti sem að fer í það að rækta mat til manneldis segir sér náttúrulega sjálft að það ætti aldrei að enda í moltu. Nei, allavega ekki svona í stórum iðnaði þannig. Nei, allt í lagi með þú veist, það sem kallast ekki matasönnur eins og bananahýði og eggjaskurn og eitthvað, fínt í moltuna. En þú getur ekki réttlætt það að þú sért ekki að henda mat út í moltaran eða þú ert að henda eitthvað mat. Nei. Alls ekki, sko. Nei. Og þetta flókið dæmi hinnum stóra heima, svo þú veist, því meira sem mamma fyrir að pæla í matarsóðunni eða betri nýtingu matalir en reyna að nota þá til það jákvæðra, matarsóðun svo leðalegt ef það neikvæð. Er það bara hvaðan á maturinn að koma í framtíðinni? Ég á börn og mér líst ekkert ægilega vel á blikuna og bara með alls konar. Veist, það bara... Ertu þú að tala um matvælastefnuna? Já, bæði og bara til að byrja með þá vantar okkur ræktunarsvæði og mold auðlind sem að klárast. Hún á skornum skammti og nú þegar erum við að nýta 30-40% af landsvæði í heiminum eða þú veist, það sem við erum að rækta 30-40% af því erum við bara að henda þannig að þú veist, sóunin á þeirri mold náttúrulega rosaleg fyrir allt og mikið landsvæðandi dýr í ræktun bara til manneldis og það þarf að tjópa niður skóga til að búa til sojafóður fyrir þau það verður að nota allt og mikið skortireitri og eitri til að bara hraða framleiðslunni og Roundup náttúrulega nota bara eins og ennþá bara vilt og galið út allt þannig að þetta svo rosalega margþætt svo bara erðabreytt og það allt gert eitthvað til að það svo mikið græðgi það bara vera græð og framlega og auðvitað hendar það þetta nú aðeins að breyta sem betur fyrir en auðvitað hendar það hagkerfi mjög vel að henda hlutum þá kaupir það nýtt það okkur fínt fyrir eitthvað sem að framlega salt Já, en það kannski fer eftir svolítið bara til hversu langs tíma litið sko. Ég veit, en það er bara að pæla í fjármagninu peningunum en eins og ég segi þá sem betur fyrir held ég að það sé að breytast bara líka út af auknu kröfu neytenda og allt orðið svona aðeins opnara og Já, við erum alveg líka bara kannski svona upplýstari það er meira bara flæði og aðgengi upplýsingum Við sjáum alltaf mikla breytingu líka bara heima í bónus og krónu og svo leiðis á nýtingu Algjörlega Við manum bara eftir gámnum fyrir utan á Hallveigarstíg það var bara jólin öll kvöld að fara þangað ég sótt mig bara mat líka þangað sko. En nú það allt öðruvísi sko. Það svolítið lengur hent sko. Er þetta ekki líka svipað náttúrulega við erum að tala um matarsóðun og þetta spektrum en þetta náttúrulega bara samið á teinunum með föt og annað, bara eins og þessar stóru keðjur. Þessi bara fargað bara í skilur. Brent einhvers staðar, já. Þetta rosalegt, sko. En þetta náttúrulega alltaf, það alltaf verið að, þú veist, hann segir þetta svo vel hérna í Fight Club, munið eftir myndinni Fight Club. Þú veist að það alltaf verið að selja okkur eitthvað, svo við getum gengið augun á okkurum. Jafnvel eitthvað sem okkur líkar ekki einu sinni vel við. Þú veist, það verið alltaf verið að selja okkur hluti sem okkur vantar ekki. Já, ég meina við erum alltaf við komum alltaf tilbaka í sjálfu sko. Og þetta amen, þetta andlega amen sem er rauninni þessi skortur sko. Eða okkur finnst við skorta. Einmitt. Veist. Fylla upp með hamingjunni, já. Og það komum það líka inn á það í þessari myndana sem ég sá hana rétt byrjun á í gær, þannig að þú lappar inn í sko amerískan súpermarkað sko, og þá eru þið með sko on display miklu meiri mat en þeir veist, hafa ætlað sér að selja sko. En þetta visuált sko, til þess að sýna sko, þessa gnægð skilur og hérna meikar engan sens fyrir mér þetta er náttúrulega ótrúlegt að fara inn í þessu súpermarkaði í Bandaríkjunum bara horfa þetta í gæri bara wow skilur og bara veggir veist, af mat sko og svo fólk að taka einhver eina litla dós og sér ekki sko högg í vatni sko En það náttúrulega líka kannski ástæðan fyrir að neytendur eru svolítið svona fjarri verðmætunum í matvælum eða skiljið, þú veist, eina helsta ástæðan fyrir því að fólk að henda mat út því að átta sig ekki á verðmætunum í því út af einmitt að vörufjalli bara svo hátt þannig við áttum okkur aldrei á þessi skortur við höfum aldrei upplifað skort af matvælum við getum nálgast alltaf þegar við viljum það alveg sama hvað það er við höfum fulla stjórn og þannig að við veist, og krakkar í dag fara ekki í sveit þannig að þú veist, þú sér skinkubrauð og þú áttaði kannski ekki á því að það sé af svíni Nei, og svo þegar þú hendir þessu þú ert ekki að pæli því að þetta var bara við erum alveg aðtengt sko og það er oft og það er oft umræður það hvort að
herri verð á maturum myndi leysa þetta. Já. Til dæmis sem er dýrt rauðvín. Þú myndi síður hella niður dýru rauðvíni en ódýru. Já. Og hverjum gagnast þetta, skilur? Er þetta, hvert fer? Já. Það var bara kannski framleitt minna og vandara. Kannski. Það veit það ekki. Lífrætt, meira lífrætt. Ekkert sá ég sko að raunverð fyrir sko bara 150 gramma hambúrgara í Walmart eða hvað þetta er kannski bara $300 sko. Já. Þegar hann er kannski að seljast á 99 cent sko. Og einmitt þess að búa til þennan eina gaur sko. Já. Svona smá hlamm sko. Þá þarftu hvað var eitthvað 2000 lítrar af vatni eða eitthvað. Þetta var eitthvað bara súrrealískt magn af vatni. Sko. Ég held að ein belja eða naut eða eitthvað. Ég held að eitt slíkt dýr drekki 100 lítra vatn á dag. Ha? Já. Já, og svo er líka bara í rauninni allt vatni sem þarf fyrir vinnsluna sko. Já, og fyrir fóðrið. Já. Já. Það er rosalegt. Já, þetta er rosalegt. En hvernig gengur heimilishaldið? Er allir svona blaðsugi? Já, þannig þú veist, svo er maður með einhvern úling og já, þú veist, það er engin fullkomin og maður má heldur ekki alveg, þú veist, fara að þanga. Það er bara að gera allir sitt besta. Verða ekki bara best hannig. Jú. Þú veist, ef maður er meðvitaður, þá já, þú veist, þá reynir maður bara sitt besta. En hvar eru þið, þú veist, svona, ef þú myndir svona skoða svona hvar þið voruð þið byrjuðir og hvar kannski, þú veist, við vorum inn á Íslandi þá. Já. Og svona hvert eru þið komin núna í dag? Altså, fjölskapurinn, nei ekki heima bara hvert ertu búin að fara með þetta og hvar finnst þér við standa á Íslandi og mögulega kannski líka bara í samanburði við aðra þjóðir? Já, sko hverju erum við búin að áorka á þessum árum? Ég held að allavega sér að vakandi byrjaði, ég finn fyrir vitundaraukningu, klárlega. Og hef verið mikið sjálf við fjölmiðlum og tala mikið sjálf við búðarnar og hef unnið með ríkisstjórninni og alls konar flokkum og í skólum og þú veist, ég er alls staðar eitthvað staðar að tala þetta og reyna að kveikja áhuga. Þannig ég held klárlega að það við skila sér í einhverju magni og bara að margir hafa tekið svo vel í þetta eins og þú veist, búðarnar eins og þau voru að tala og margir í skólunum er að reyna sitt besta. En hverju hafa þau þó breytt? Til dæmis með að bjóða núna upp á að þú getur keypt mat sem er að renna út á afslætti. Fyrir nokkrum árum var það ekkert, þú veist, þessu var bara hent. Okay. Þau reyna að henda minna, skilur þau reyna að koma þessi ekkert í farveg. Ég held að almenningur sé svona orðin meðvitaður þetta og reynir sitt besta líka heima, allavega megin þorrin. En tölur sína ekkert endilega fram á það að við dreifum ekki úr matarsóun þó að aukningin hafi orðið svona á umræðinni. Hvernig mælum maður það? Þetta er svona skoðanakannir sem Umhverfisstofnun hefur verið að gera. Sem er náttúrulega, en það geta líka verið nokkra ástæður fyrir því að það er náttúrulega þegar það er góðæri þá kaupir meira inn og þá gleymur þessu. Svo þegar herðir aðeins aftur á þá þú veist fara allir aftur bara að pæla í slátri og lopapeysum og vera þjóðlegir og nýta betur og eitthvað. En hversu flókið er þetta? Af hverju er stórmarkaður að henda mat? Það er það sem ég er að reyna að ná utan um. Því að ef þú ert búin að vera með stórmarkað, þú ert búin að reka hann í einhver x mörg ár, þú ert komið með alveg gríðalegt magna data sko. Þú veist hvað er keypt inn og þú veist hvað er selt og þú veist hverju stólið sko. Restin situr þarna sko. Þannig að hversu erfitt er það að panta bara exakt plus 5%? Já, ég veit að stundum er þetta bara þá að vera pulsuhelgi, grillhelgi og svo rignir og enginn kaupa pulsunar. Það getur verið svona eitthvað. Annað er að sem að er náttúrulega annað er hvað mér lítil nýsköpun í raun í íslenskum landbúnaði. Það er kannski aðeins að breytast líka núna. En eins og með búvörusamning og annað, það fer eiginlega bara allar beingreiðslur í kúabændur og sauðfjárrækt og lömbin. Rosalega lítið sem að fer í nýsköpun og grænmeti, alveg fáránlega lítið. Þannig að eins og ef þið farið í bónus á mánudegi, þá skipið með grænmeti kemur á þriðjudögum
og ef maður ætlar að kaupa mikið grænmeti í Bónus á mánuði þá eiginlega ekki til út af því að innlenda framleiðslan hún sinnir ekki eftirspurn. Og af hverju það? Já, ég spyr mig líka og það til dæmis út af búvörusamningum held ég og þú fær bara beingreiðslur og með gúrku, papriku og tomata þannig að það eru bara allir í því skilur, þannig að það fær ekki borgað. Ok, það bara tengt við þetta ekki við ætla að rekta jalapeno eða hvað sem það er sko. Þá þetta er undir nýsköpunarstyrk og þá færðu þú lítinn pening þannig að þetta get til dæmis ástæða að þú þarft alltaf að kaupa svo mikið magnað utan og inn í það þarftu kannski að pæli bara ætla að verði sól eða rigning á ég að kaupa ananas eða ég veit ekki hvað ég skilji. En það er rosa flottar stelpur sem ég var að vinna með frá Ameríku en búsettar í Íslandi verkfræðingar þær eru að búa til svona forrit sem er tengt veðurspanni fyrir verslanir til að reyna að koma í veg fyrir matarsóðan svona byrðarstöð það er þá verið að taka þá bara inn í dæmið eitthvað svona samfélagshegðun og hvað við erum að gera á þessum og þessum ástíma og í þessum og þessum veðrum. Já, svo náttúrulega er líka bara þetta út af því að það er alltaf til allt handa öllum skilur, við erum bara með vassmelónu þegar hvergi síson fyrir það í heiminum held ég. Þú áttur en að geta stimpla bara inn eitthvað svona basic svona samfélagsupplýsingar bara inn eitthvað svona gervigrinda maskínu sem bara einhvern veginn bara prógramar þetta fyrir. Já. Ekki rétt? Já, það eru eitthvað að reyna að finna út af þessu. Þetta er geggjum. Já, green bites þetta, mjög flott. Þannig að það er náttúrulega alls konar flott í gangi í heiminum. Hvað með þetta seðisfjara batterið Já, Food Co Food Co appið. Hefur eitthvað kynnt við það? Já, ég fengi mér þetta. Já. Við komum heim með svona kassa sko. Já. Og draslið bara nýtt sko. Já, bara geggja flott. Nema einmitt skurnin sem fer bara út í kassa sko. Einmitt. Ég er bara með þetta æðislegt og frábært framtak og geggja þetta virki. Ég hefði viljað sjá svona íslenska kassa. Já. Ég er bara hlynnt innlendri framleiðslu. Mér sem að framleiða það sem maður borðar að mestu leyti sem að hægt er. Hvernig breytuðu þessu? Já, með að breyta búvörusamningum, með að kjósa rétt. Þú veist, þetta er pólitískt. Þannig að við getum ekki breytt þessu. Það hefur alveg sýnt sig eiginlega alveg sama hver er við stjórnmálin að þetta er náttúrulega bara eldfimt mál. Er þetta ekki bara eitthvað gerspilt? Gerspilt og ógeðslega eldfimt. Svona sánustemning yfir þessu? Já, það þú veist, og það er bara allir eru ósammála og þegar maður talar þetta eins og ef ég tala þetta þá er ég bara eitthvað pía sunnan sem veit ekki neitt. Nei, það má ekki ræða þetta. Má ekki ræða þetta. Latti letjandi. Veit ekki raskat. En er þetta að rækta allt grænmeti ef orkan er til staðar og annað? Já, með allri nýsköpun þá þú veist, við bara fara að nýta þetta miklu betur, vaksa það er salat sem er en þú veist, svo er það aftur náttúrulega spurning með þá til að það er ræktað í vatni en ekki mold en við þurfum samt að huga eitthvað svona því að það verður ekkit endalaus mold auðvitað verður alveg eitthvað mold alltaf en bara með hvað við erum að fara að verða mörg þá þurfum við að fara að búa til alls konar meira og fjölbreytara og sleppa því að gena breyta því erðabreyta, já, ég er ekkit mjög hrifin að erðabreyta nei, alls ekki og eins og þó ég borði ekki kjöt þá þurfa ekkit allir að hætta að borða kjöt en það verður mjög gott að hafa svona jafnvægi í því að einhverjum myndi ekki borða það og hinum myndi og því að það geta náttúrulega ekki það er örfá orð í það yfir 10 milljarðir í heiminum þá getum við ekki öll verið að borða bara nautalund og hent restin af dýrunum. Nei, og kjöt líka neysla hún er aukast svo mikið á svæðum sem að var Kína og Indlandi og annars út af svona bara aukinni millistétt og það er bara matvælastefnan í heiminum ég hef svolítið gaman henni og þetta hún er orðin svo sturluð það er eins og Kínverjar það er svo erfitt að fá landsvæði undir kjötrækt í Kína þegar hún bara ríkisstjórnin þar eða þeir sem að ráða þar hverjum sem það eru þeir halda bara mjög fast utan það þannig að auðkýfingar í Kína eru bara farnir að kaupa upp til dæmis stærsta ræktunin og kjöti fyrir Kínamarkaðar í Ástralíu þeir bara keyptu upp heilu landsvæðin í Ástralíu það kjöti bara til útflutnings til Kína svo er þeir farnir inn í Afríku núna þú veist, þetta er orðið svo twisted þetta er dæmt til þess að mistakast já, og Þýskaland, það er alltaf að koma einhverja skelfilega sögur af dýran í þaðan hvernig þeir eru að slátra og sinna dýrunum þar ógeðslega sögur sko. Erst þú græmið þetta? Nei, ég borða nú fisk einstaka fugl svona, þú veist, af og til ekkert en ég er ekkert eitthvað eitt sko, en ég bara
og ég fyrirlít ekkert fólk sem að borða kjöt síður en svo sko, þú veist, ég er enginn fanatíkur á neitt. Ég las ekkert einhverja svona jógabók og þá var verið að tala einmitt sko, einmitt þetta, við þurfum ekki að vera sko, hérna megin endilega sko, því sko, skammturinn á kjöti hann er búin að vera að stækka svo mikið sko. Þetta var bara svona og svo bara mikið meðlæti en svo er þetta orðið bara svona og svo helst ekkert meðlæti. Þú sé nú hann bara kæra faðir okkar sko. Það er bara, hann borðar ekki grænmeti. Það er ekki bara grænmeti 70. Hann er aldrei borðað grænmeti. Nei, skafið af. Bara ekkert grænmeti. Þannig að það er bara kjöt, kartöfla og sósa. Og hann borðar ekki svona hýðið út á kartöflunni. Nei. Skilur, það er alveg geggja sko. Já, hann er hesta heilsu samt sko, þannig. Já. Þess að ég segi, ég bara hef enga skoðun á hvort þetta sé hollt fyrir mann ekki. Já, minnkað, einmitt. Og við höfum stundum verið að kaupa okkur nautakjöt sem ég sett á grillið og við erum 2 sem borðum það hérna heima og bara, þá hefur við verið að kaupa kannski svona 300 gram sem það er svo bara 150 gram á mann og það er alveg nóg. Ætla að finna það fyrir sjálfum mér sko. Ég líka bara ef þú ert að borða kjöt og annað borða það velja það svolítið vel þú veist, reyna að kaupa frá okkur það er komið fullt af flottu einhverjum vottuðum beint frá bónda þar sem þú veist bara að fara ágætlega með dýrið það er alltaf að gera það og reyna að velja alltaf bestu útgáfun af því sem hægt er en ég held samt mín kenning er svo að við munum ekki borða spendýr þegar við erum sjálf spendýr ég held að við munum ekki borða spendýr eftir svona 50 ár þetta er náttúrulega okkar eigin race, hvað maður segir, stopp hvað heldur að muni gera það verkum við gerum það ekki? Bara eitthvað siðferðislegt en það er bara mann, eru að leiðin í eitthvað svona uppljómun hvað það var? Ég get alveg trúa því maður sér það bara ungum krökkum í dag þau hugsa allt öðru í sig, pæla allt öðru í sig þetta er svona stoppa við okkar kynslóð svolítið sko. Og eitthvað svona út af því að við höfum alltaf gert þetta er oft svolítið háara raddir, þetta verður haldið í okkur lífinu íslenska sauðkindin sem er bara frábært og maður þakkir henni vel fyrir það en svo bara breytist allt það er bara þróun á mannkyninu og það hefur bara átt sér stað síðan að við vorum á steinöldi eða hvernig sem það var skilur. Þetta eru við að upplifa hér sko og kannski svona í nágrannalöndum, Evrópu og mögulega í Bandaríkjunum og annað en svo eftir að sjá akkurat þið öfuga á stöðum eins og Kína og Indlandi sko. Það er bara allt í blúsandi gír sko. Það er út í það, svo er þetta náttúrulega helst í hendi við markaðssetningu. Þegar bara McDonald's kemur þarna inn með trukki og Starbucks og þú veist bara nýr markaður af nýjum kunnum. Það helst náttúrulega hendur við þetta En áður við förum þá inn í einhverja framtíðasýn þú talaði líka sko, þetta með sko, hvernig matarsónar unglar hafa breyst í COVID og nefnir hérna svolítið sko, út á COVID hvernig sko, túrismi hefur minnkað það sem að ég er að upplifa þetta sjálfur við förum reglulega til Indlands og við sjáum bara hvað er að gerast á því svæði sem við erum vön að vera á það er bara allt í meli sko og hvað gerir fólk til þess að fá pening og mat og þá talar að matvælastefnu þar er að breytast Já, og líka bara eins og vorum að tala um sko, bara ef við tökum til dæmis Noreg og ég var að lesa fréttir þaðan þeir eru öflugir í jarðarberum og nú er að byrja jarðarberatínslenni á þeim það er alltaf vorin og þeir hafa yfirleitt fengið Víetnama til að sinna því starfi nú er það ekki hægt og þú ert ekki að ráða neitt normann í þetta, það er engin normaður sem hefur áhuga á þessu þannig að þeir sjá fyrir sér bara jarðarbera agrarnir verði bara þetta bara rotniðar við sáum þetta svolítið hérna á Íslandi í haustmuni eftir því að það hafa verið auðlýst eftir fólki í slátrun og þegar koma nýsjálendingar til Íslands til að slátra og það var vöntun á þeir komist náttúrulega ekki þannig að það er svona vinnuafl sem að ferðast á milli landa til að sjá sko, vinnsluna það hefur náttúrulega stoppað rosalega mikið og svo bara þetta eins og talandi ferðamenn að allt í einu bæði Ísland og alls þar í heiminum þá minnka veitingahús og þá breytist til dæmis bara með svo með kjötið að á veitingastöðum er yfirleitt búið kannski bara fínni bit af kjöti og allt innum bara droppar svo sala þú það er ekki allir að fá sér nautalund bara heima á sér á mánudag, þriðjudag, miðvikudag og fimmtudegi og fer þá meira yfir í hakk eða eitthvað þannig þú veist, öll vinnsla þarf að breyta svo ört þannig með mjólkursamsölun að
allir fóru að vera heima þannig að osturinn fór að vera vinsælli það var allir bara allir að búið sér til samlokur heima og ristaflega með osti eða eitthvað, það fyrir enginn í skólan eða í vinnuna og eitthvað og á móti kannski enginn að kaupa skýrkökuna eða ostakökuna sem þá í einhverju slotti, þú veist alltaf á þriðjudögum eða hvernig sem þetta virkar og þetta gerðist í öllum heiminum, ég held að bara, og því vorum að tala Starbucks að í upphafi faraldsins þá held ég að veri 14 miljón lítrum af mjólk held niður á dag í Ameríku út af því að Starbucks náttúrulega bara lokaði. Það var enginn að kaupa kaffi á leið. En framleiðslan hélt áfram. Já, þetta gerir svo ört. Og þetta held ég og ég held í raun að matvæla fyrirtæki séu átt að sjá þessu að þetta þarf náttúrulega bara að lagfara fyrir svona faraldur kemur alveg aftur í einhvers konar mynd. Hvernig sem það að það þarf að ná að balansera þetta aðeins betur. Þetta rosalegt. Maður hugsaði ekkert út í þetta. Nei. Það er svo erfitt að vissulega hvað þetta stórt. Við getum alltaf bara séð í sjónvarpinu bara agrana af beljum hérna í Ameríku, svakalegt. Bara svona maður fattar þetta ekki fyrir maður sér þetta. Erum við ekki bara fucked? Já, kannski ekki með pilla, svona sem maður getur bara fengið sér og þá erum maður sattur. Ætli við endum ekki þar? Ég minna, hvað sérðu fyrir þér? Við erum á gráðu. Já, við erum á gráðu. Það er náttúrulega nummer 1. Græðkin náttúrulega, já, ég er alveg sammála. Nei, ég sem betur fyrir fullt af frábæru liði í alls konar nýsköpun sem frábært og við getum náttúrulega ekki verið án matar þannig að maður sér líka alveg að þetta orðið svolítið stórt í bara í Silicon Valley og þar sem eru svona fjárfestingasjóðir og fjárfestar að það eru rosa margir farnir að huga að þessu að já en við erum náttúrulega bara að tala græki, skemmtileg þáttur á BBC daginn, það hefur verið að tala markasetningu á vatni til dæmis og veist að hvaða snillingi tókst það og þetta byrja bara 1980 að markasetja og selja eitthvað sem ókeypis ógeðslega dýrt og á sumum börum út í heim þetta komið þannig að þetta er svo mikið snobb að þú getur fengið svona vassmatsíðir ég sá þetta var algjör bara vatn með einhverju melónubræði kannski 2,99 þú veist, svo er þetta bara frekar dýrt líka þau erum eitthvað svona sér kolsýrt vatn frá Sviss og einhvern brunni í einhvern skógi eða eitthvað það hafa búið að fljúga þetta allavega til LA Ég drakk úr engabrunni Kim Il-sung fórseta Norður-Kóreu Gerðu það? Já, úr svona bambuskeið Nice. Það var ekkert sérstaklega gott sko. Var hann með þér það? Nei, við vorum tekin hana og við fengum alltaf smakk úr brunninum hann sko. Þetta er mjög heila staði Norður-Kóreu sko. Geggjað. Þannig að það var mikil upplifun. En vatnið var ekki gott? Ég veðraðist allir upp sko. Fann orkun að streyma hérna út í alla útlimin og allt sko. Nei, vatnið var hræðilegt sko. En þetta er svona eitt dæmi að markasetning á vatni sko. Já, okay, sem er svolítið eins og Einar Ben sem ætlaði að selja okkur norðurljósin. Þú veist, við erum náttúrulega alltaf hérna gínkeypt fyrir ykkur svona hvort sem að sé gott eða vant, ég veit það ekki, en þetta er bara svona áhugaverðar þú getur bara tekið eitthvað sem er ókeypis og selta. Já, en vatni hérna hjá okkur er náttúrulega bara merkjum, eða þetta er eitt af okkar lífsgæða þáttum sko. Já, en það er samt allstæðir sem að fyrir í heiminum er náttúrulega samt vatn orðið. Ég er ekki að segja að maður getur drukkið alls þar í krunum en á mörgum stöðum út komnar alls konar síur og eitthvað þannig að líka vera að hræða svolítið bara eins og hann var að reyna að gera hérna á Adam Hotel hérna på Skólavörðustíg bara ekki drekka úr kranunum skilur þú ekki, keyptu frekar hérna flöskun á 400 kall eða eitthvað. Drakstu vatnið úr kranunum í Köpen? Já, ég drekka það maður í London og krana, ég er lítið pikki á þetta. Ok, þú ert ekki að filtera það neitt eða gera neitt? Þar er það filtera sko bara, ég meina. En þú finnur munin? Já, algjörlega. En ég er hérna, ég drekk, ef ég spyr bara heimamenn og ef þeir drekka það, þá drekk ég það líka. Þannig ég drekka það bara. Þú myndir ekki gera það í Suður-Indlandi? Nei, ég held að ég myndi ekki gera það þar. Það er þannig, sko, það er þarna, sko, það, veist, allavega maður byrjaði að busta tennurnar upp úr í rauninni flöskuvatni, sko. Já, einmitt. Og þegar maður fyrir sturtu, að vera með lokaða munnin, sko. Þetta voru sögurnar sem maður heyrði, sko. Einmitt. En þetta er svo ræðilegt, einmitt, svona misskiptingin í heiminum, talandi matarsón, sko, að það fara næstum milljarður svangur að sofa á hverjum degi, veist, út af því að það bara ójöfnuðurinn er svo mikill. Mér myndi ég að við heyrt í gær að 2/3 af mat sem er framleitt er hent. Er þetta? Já, það er 1/3. Það er 1/3? Já.
og þú veist, og mismunandi eftir löndum svo sem, þú veist, þetta alls konar við meina sumstaðar þetta bara til dæmis í þriðju heimsríkjum þá bara oft gerist þetta því að þeir eru kannski ekki með geymslu, þeir eru kannski bara ekki með kæla, þú veist, þeir bara það kostar sko. Já, uppskeran bara svo kannski senkun út af einhverju á einhverjum vörubíl eða eitthvað og uppskeran bara skemmist og þeir hafa ekki þú veist, þetta ekki alltaf bara einbeittur brotavilji og í fæstum tilfellum held ég það sko að sé einbeittur brotavilji nema kannski helst svona best fyrir dagsetningum sem ég hef alltaf gaman af. Það hefur ekkert að segja sko. Nei, þetta bara framleiðandinn sem að ræður því. Mér finnst alltaf svolítið gaman þarna Himalaya salt sem að stendur eitthvað 3000 ára gamalt salt úr Himalaya og svo aftan og bara best fyrir bara 2022 eitthvað og leiða stjórnar í heppin maður náði ég var neittur til að bara skýr sér annum fyrir hálfu árið eitthvað daginn sko. Kona bara, hún svatti yfir menn í borðaði skýr, það var ekki það sko. Já, í alvörunni? Já, eldgamalt sko, það engu hent svona sko, hún var reið en skilur við, þetta náttúrulega líka bara en náttúrulega munur að best fyrir og síðast í neysludagur þú veist, ef það er síðast í neysludagur þá getur maður orðið veikur að því og bara absolutt ekki maður á að hlýða því alveg bara en best fyrir bara eitthvað seriós eitthvað þú veist, getur náttúrulega ekki runnið út má ekki treysta bara gamla góða nefið og tungubrottin í mörgu sko. já, fólk eru náttúrulega bara að beita almenni skynsemi sko. Já, en við erum komin svo langt frá því En hvað langaði hvað vonastu til þess að sjá og svo kannski svona koma með kannski svona þetta, hvað getur við gert bara sem bara svona venjulegt fólk með heimili með börn, einhver börn og lítið heimili og bara svona venjulegt fólk, hvað getur við gert og hvar viltu sjá okkur? Já, þetta eiginlega bara eins og við varst að tala bara almenn skynsemi, að bara hugsa aðeins það áður en maður fer aftur út í búð hvort maður eigi ekki alveg örugglega eitthvað í ískapnum það mjög algengt að fólk versli út af vana eins og ég var að tala um ég held að sé engin heima á sig sem bara hlakka að gefa til að fara út í búð og kaupa eitthvað til að hann geti hent ykkur úr ískapnum sínum skilur, þetta ekki, það ekki ástæðan þetta bara, þú ferð alltaf í búðuna föstum og kaupir alltaf það sama, manns ekki alveg hvort þú eigir það oft þetta út af því að við kunnum ekki alveg kannski eld úr því og í dag komin svo ótrúlega margar skemmtilega svona netsíður maður bara að googla sig áfram til dæmis úr með eitthvað tómat sem orðin eitthvað sjúskaðar og eitthvað annað og það oft bara þú getur sett það saman á svona alls konar síður og þeir koma bara með uppskrift af einhverjum rétt fyrir þig og já, og þú veist eins og ég segi ég bara hendi byggsi mat, þú veist bara hrísgrjón og stöffi sem áttin í ískap út í það og við erum alveg svolítið líka svona snobbið á að hafa alltaf ógeðslega góðan mat þú veist það þurfa alltaf að vera fínt en það jólamatur í dag var alltaf til þú veist það kannski bara skata sem að fólk fær einu sinni á ári annars bara þú veist allir í veislumatur orðin bara það ekki sama eftirvænting nei, sko. þú getur bara alltaf fengið veislumat og það bara allir alltaf að borða veislumat ekki allir, þú veist ég ekki alhafa það en þið viti hvað ég að fara þannig að já, það bara svolítið þetta að kaupa bara að minna inn sumir hafa gert það sem að virka rosalega vel að þeir eru með kvittunna, geima kvittuna sem þú fara út í bónus morgun, kaupir eitthvað geimtu kvittuna, svo hvert skipti sem þú hendir eitthvað og tekur svona yfirstrikuna penna og strikar yfir það sem þú hendir og það getur reiknað út sko kostnaðin bara, þá sérðu það bara á kvittuninni hvað varst að henda fyrir mikinn penning já, ég vil náttúrulega bara sjá það að við minnkum þetta og ekkert bara heimilin, heldur líka bara og veist, allir og og að við bara sem þjóð leggjum aðeins meiri rækt og stuðning við íslenska framleiðslu þannig að sé hægt að er það ekki svolítið krúsjál stöf? Jú, mér finnst það, þá líka bara vitum við einmitt betur hvaðan hráefnin koma þetta svona ferskar út úr héraði þú veist, mér finnst ógeðslega gaman að sjá myndir af okkur bændum á tómatapakkanum og eitthvað, ég fæ pínu svona frekar hann að kaupa eitthvað sem ég veit ekkert hvaðan kemur ég er ekki á móti útlöndum og ég borða alveg útlenskt í útlöndum en það bara að flytja þetta yfir hálfan hnöttin þetta eitthvað svo asnalegt Já, en mér finnst líka íslenska tómata þú veist alveg hvað gæði þú ert að fá Já, íslenskt vatn og en til þess að það gangi upp og sé samkeppnishæft í verði og annað þannig að þarf eitthvað pínu að gerast Ég landbúnaði niðurgreiddur að miklu leyti þannig að
þetta svo mikið frumskógur fyrir kannski almennan borgar að lesa út úr þessu en það alls konar búvörusamningar sem gera það verkum að þeir fá borga fyrir að framleiða, er það ekki svoleiðis? Jú, en þá eins og hún segir, þá bara ég skil það pælingu sko, en þetta aldrei sjálfbær markaður, skilur? Ekki hægt að ráðast út í þetta og neytandinn borgar, skilur? En það náttúrulega verið að tala um það, ef við getum framleitt aðeins í meira magni, þá gætum við kannski farið í útflutning, sem kannski ekki þú veist, en kannski talar gegn því sem ég að segja að við ættum ekki að kaupa á útlöndum, en við erum bara með þannig gæði hérna að ég myndi halda og það mikið landsvæði og ókeypis vatn sem hérna og erum það lítilega ef það það sem við þurfum til að við getum hérna haft það aðeins ódýrara fyrir okkur þá hérna held ég að það sé absolutt eitthvað sem við ættum að gera og svo kannski að vinna afurðina betur hérna. Hvað meinar það með því? Til dæmis að búa til íslenska tómatsósa. Þú veist, okkur ekki íslensk tómatsósa á markaðnum. Er hún ekki til? En það tómatsósa? Þú veist, það ekki bara epladjús með... Ég veit ekki, hún alltaf best á pulsur. Ég fór sérstaklega bónus að kaupa henni í gær grillpartíi, sko. En ég keypti líka, ég skrifa ekki lista, ég var að drífa mig stök, keypti sinnep og svo átti ég eina nýja í ískap. Þetta það sem gerist. En það verður þá bara, já. En þau veitir hvað niður tómatar í dós, þú veist, það verður það ekki hægt að vera íslenskt. Piklaðar gúrkur, okkur getur það ekki verið íslenskt. Það bara alls konar svona, þú veist, við eitthvað með. En hefur þetta ekki líka eitthvað með allavega hérna á Íslandi með það að gera bara hversu fá við erum? Jú, það vantar markað, jú. Veist, erum við ekki bara eitthvað í einhverjum samanburði sem að stendst ekki rögg, sko? Ég meina, getum við verið að bera okkur saman með einhverja multimiljón manna þjóðir, sko, ef við ætlum að vera lokal og sjálfbær á mat? Nei, og ég alveg hlindið að þessi greitt eitthvað niður til að aðstofa við það. Þú maður líka að spyrja hvernig sko land á Ísland að vera í framtíðinni fyrir þá þú sem eru að vaksa hérna á grasi. Það verður náttúrulega að vera eitthvað atvinna líka hérna, fjölbreytt atvinna. Þannig að þú ert úrlingur í dag og langar að vinna við eitthvað, sé hægt að vinna við á Íslandi, það sé ekki bara hægt að vinna við í útlöndum. Nú þekkið ekki en hvernig það er að vera, hvort það sé eftirsótt að vera íslenskur bóndi. Eða þú veist ungur bóndi ég get nú trú að kannski aðeins að breytast eitthvað út af eitthvað nýsköpun og eitthvað en ég held að þetta sé oft líka kannski íþyngjandi að hérna þú átt að taka við búi og ég veit ekki hvað kúabú kostar með þeim tækjum og tólum og eitthvað. Man hefur alltaf tilfinningunni að þetta sé bara eitthvað algjört skremt sko. Og mjög erfitt sko. Þeir alltaf að líta út þannig skilur maður veit ekki hvað Nei, og svo náttúrulega allavega með gremmiti út af þessum búvörusamningum, það mjög margir að rækta það sama. Svo einn sveppabóndi held ég á Íslandi, flúðum. Hefur eitthvað að segja með hampinn? Eftir eitthvað í því? Þeim pælingum? Nei. Viltu te? Já, kannski smá. Takk. Hérna, ég hef alveg verið að pæla í því, náttúrulega sem iðnaðarhampur ótrúlega sniðugt og það geti talandi nýsköpun og útflutningsvöru ef við getum hérna, þetta harðgerð planta sem maður getur vaxið hér. Þið ættum nú að geta að nota það eitthvað í þessi krem og þetta tótt. Já, þetta grínast. En líka ég bara að það kemur bara hérna alvöru vesmið og bara að það var þetta að vinna úr hérna trefjónum bæði fatnað og þetta nota henni í bíla og annað, þetta er létt og harðgert efni sem að við getum síðan selt til útlanda. Ég hrifnar af því en álframleiðslu til dæmis. Þú komst inn í Valdórsskóla til nýttjónum daginn og ég var að sýna þér moltuna sem að sænski kokkurinn okkar hann með moltublæti og smitaði mér reyndar af því líka. Hann sveppi? Já, hann með svona innimoltu sko. Hann með tvær sko, þetta 120 barna skóli pluss 80 börn á leikskóla og hann með inni, hann með sko 3 eða 4 200 lítra síldatunnur sem búin að skítmiksa svona krana neðst og svo með eitthvað svona sveppamassa þannig að öllum afgangi öllu heltanóni með þessum sveppamassa og það bara gerist eitthvað bara blipp, eitthvað svona kemist dót þannig að þetta bara fer eitthvað massífu prósess í gang engin lykt af þessu og svo legur vökvinn bara út það virkar sem næring og allar plöntur og allt rast fyrir utan. Er þetta eins og græna þruman? Já, altså hérna vökvinn já, okay. Og svo keyrir hann tunnurna bara út á svona sekkivögnum og í útimoltuna. Það er algjör snillt. En þú komst þarna, ég hitti þarna og sýndi þér þetta. En það sem við erum að gera núna, við erum með lotu verkefni, altså tengt 7. og 7. bekka sem við erum að rækta 2000 innarhampsplöntur, altså forræktum í gróðurhúsi hjá okkur og erum svo að setja þetta upp í Mosfellsdal
Já, æðislegt. Og svo fá þær að vaksa í sumar og við þurfum eitthvað að dekstra við þær og svo kemur hausti og þá eru uppskera, ekkert í haust og kemur önnur lota yfir og tekur hampinn út. Og við sem sagt tökum, sko, þú ert með trefjarnar sem eru yst og þú þetta aðskilja ytri og innri trefjarnar, ef við skilja rétt. Já. Og þá tekur við innri trefjarnar og blandar því saman við svona kísilförung held ég og vatn, bara í hlutfallinu 1 og það komið steipu og ætlum að búið til pizza. Já, þannig að við erum í rauninni bara með 2000 plöntum og þá erum við að búið til opn. Skilur við, sem við bara ræktum sjálf, bara úr fræjum. Þetta bara alveg sturla drasl, sko. En börnin, að fara inn í þessu umræðu með börnunum, sko, því að þau náttúrulega voru bara einhvern veginn með hugmyndur að það væri weed, sko. Já. Og við vorum alveg bara nokkra daga bara einhvern veginn, veist, að berja það úr þeim, sko. Veist, þessa hugmynd, sko, því þetta var svo mikið flip, sko. Já. Veist, þau voru smá stund að bara, þetta bara synka hjá þeim, þetta væri rauninni tvær aðskildar plöntur, sko. En þetta byrja með fræðslu, sko. Algjörlega. Og þetta örugglega framtíðin að einhverju leyti, þú veist að þarf einmitt eins og við vorum að tala um áðan að það þarf náttúrulega alls konar fjölbreytni í allt. Þetta eins og að vera að tala núna þörunga, ef við fyrir að nota þörunga í staðinn fyrir plast til dæmis, þá má ekki gleyma því að þörungar eru líka auðlind sem að gæti klárast ef allir ætluðu bara að fara sama tíma núna að skipta yfir. Það geti það nú alveg klárast jafn fljótt og bara eitthvað annað. Þannig að þarf þennan balans í og bara einmitt þetta kannski að draga úr því að vera alltaf að búa til eitthvað nýtt. Já, ekki svolítið það líka, offramleiðsla bara. Já, það er náttúrulega offramleiðsla á öllu og matvæli eru þar engin undanskilda, undantekning og og það er líka þess vegna sem að það er nú miklu hent. Og þetta hagnast hagkerfi að framleiða mikið. Þetta er rosalegt. Já, þú veist eins og með stóla, hvað held að þessi margir stólar framleitir í heiminum á hverjum degi en þú veist það eru alveg til nóg handa öllum samt. Já, við endum einhvern veginn alltaf á hagkerfinu og hagvextinum, sko. Það höndlar allt það, sko. En það er stóra verkefni, sko. Já, það er nefnilega stóra verkefni. Hvernig er þetta aðlaga hagkerfið og hagvextina því að framleiða aðeins færri stólar, sko. Já. Það þarf að fara að endur skilgreina í rauninni þetta hugtak, altså hagvöxt. Já. Í rauninni, það þarf að fara að endur skilgreina hugtakið hagur, sko. Já. Í rauninni, það er það, sko. Það er aðeins byrjað en það er ekki alveg komið kannski á nóg gott flug að taka lífsgæði inn í það og hamingju fólks og svona. Þú veist, hingað til hefur það bara verið efnaðslegt. Já, en af hverju er alltaf þessi vöxtur? Af hverju þarf þessi hagur okkar, af hverju þarf hann alltaf að vera í vexti, með við bara hvar við erum í dag? En ég held að það sé út af hlutabréfamarkaði út því að ef þú ert með hlutabréf þá þeir sem eiga hlut, þeir vilja bara sjá hann fara upp. Þetta er stock market. Já, einmitt. Helviti söðuvaldið. Nei. Já, ég meina, ég veit ekki, ég bara minnst þetta mjög svona erfitt að ná utan á þetta, sko. Þetta er bara neyslu, þetta er bara neyslu samfélag sem við erum búin að skapa okkur og það, við breytum því aldrei, við vitum það alveg sama þó að við getum setið hérna og eitthvað, það má enginn kaupa sér ný föt, það er aldrei að fara að gerast, við viljum nú fá okkur nýjan jólakjól eitthvað tímann á lífsleiðinu og eitthvað, en það er bara einmitt einhvern veginn að breyta framleiðsla háttunum og ég er svolítið hrifin að allir þessu lánskerfi sem er að dúkka upp, svona getur fengið lánuð föt og leikföng og deili hagkerfi, þannig að það getur alltaf komið til eins og við erum að tala um líka þannig að það þarf ekki að fara alltaf alla leið þannig að það getur kannski leiktir fatnað tvisar eða þrisar og svo keftir skilur, í staðan fyrir að kaupa hvert skipti. Þetta er breyst rosalega bara eins og bara með barnaloppunar og allt þetta. Já, bara ég elska barnaloppuna. Bara ég hef ekki keft ný föt, bara aldrei á börnum mín, sko. Það er bara gjafir eða svona, sko. Einmitt. Það er alls konar svona, sko. Já, þetta hefur náttúrulega vakning. Já, þetta er að synka inn. Já, geggjað. Hvað Davíð? Hvernig hefur að slúta sig það? Já, ég meina, hvað erum við ekki bara... Við erum alveg konið hringinn og vel það, sko, en þetta er bara, það er svo mörg að taka, sko. Já, ég veit það. Þetta er mjög spennandi. Já, þessi matvæla heimur hann er spennandi, sko. Ótrúlega spennandi. Já. Það sem ég veist, bara, besta er bara að það sé einhver svona manneski eins og þú sem finnst þetta einmitt það spennandi að þú nennir að standa í þessu, sko. Því að, við erum líka búin að vera með Einar Bárðarson hérna og hann var bara eitthvað, Plokkari. Með eitthvað svona plokkarablæti og svo eitthvað votlendisblæti líka, sko. Og maður er bara eitthvað,
honum finnst þetta bara í alvörinu skipta máli og þegar hann útskýrir þetta fyrir mig bara já, þetta skiptir í alvörinu máli en veist, bara einhvern veginn veður á stað sko. Og en það eins og með Votlendi, þetta náttúrulega líka pólitískt þetta alltaf svona erfiðustu hjallarnir það annarkvort peningar náttúrulega mestu völdin eða það sem pólitískt þá bara regluverkið oft og þá ég ekki að segja út í að pólitíkusannir sé vant fólk og vil ekki taka þátt í, alls ekki ég bara það bara stjórnsýslan og allt bara og einhverjir dílar sem að menn hafa gert sín og millu eitthvað, það bara flókið batteri svo það ná tilbaka ef eitthvað lagt í eitthvað þetta allt svo, þetta svona keðjur og það þarf að vera jafnræði og þú veist og má ekki skilja þennan út undan og gera þetta og eitthvað þannig þetta þungt í vöfum en það mætti nú samt alveg fara að byrja aðeins hraðar á að breyta þessu Eitt sem langaði að koma inn og sem bara var að detti í huga á hann ég var að kona mín, hún baði mig að skera jarðarber niður því við ætlum að frysta þau ég var aðeins fann að það skemmast eitthvað skera skemmdin úr og hún var búin að taka nokkur og hún skar allt svo þetta græna fluffin þarna af og ég meina af hverju borða ég ekki græna fluffin sko? Já, ég borða alltaf og saman með epli ég var fann að gera þetta svolítið í Danmörku kjarnan, bara éta kjarnan og svo veit ég reyndar ekki með ég sá apa í kaupmannabunni hann bara borðaði banan með hýðun öllu ég veit ekki hversu gott það er en ég veit eins og í heimi þá alltaf kívín alltaf borðar með unituna á ég sé það oft, fólk borðar kíví þar bara eins og epli en ertu ekki að þrífa grænmetið? Þrífa? Já, skilur jú, ég þrífa allt grænmetið það tala hvað heitir eitrið? Skortireitur bara Roundup já, Roundup og það sko sem ég held að vera nú búið að banna alls staðar en það er greinilega ekki þannig sko. það til held ég ennþá í bara garðheimum og eitthvað já, allavega síðast ég vissi maður að skóla þetta með vatni? Skóla eitthvað jarðarber með smá köldu vatni ég held að það sé kannski til dæmis akkur og tekur hýðið utan að epli það er alltaf svona vaks já, finnur og stundum það er bara eitur en fer það ekki bara eftir hvað þú ert kaupa eplið? Já, það er ekki lífrænt, það er mjög mikla líkur á því að það sé skordýraeitur á því það er náttúrulega bara allt annað dæmi þetta skordýraeitur ógeð sem er búið að eyðileggja heila bara jarðveginn í heiminum svo hún byrjaði að tala þetta Rachel Carson heitir hún sem að gaf út bók sem heitir Vorið þagnar Silent Spring gaf hann út 1962 þá er hann að vara við þessu hvað er langt síðan 1962 var 60 ára eða eitthvað skiljið það er bara aftur græðgi ég hef heyrt að til dæmis eins og franskir vínbændur eru ósparrar og þetta í sitt fer þetta þá ekki í vínið og ég myndi alltaf maður getur kent timpar maður getur alltaf sett hérna timburmenn bara þessi skordýrætur það er ekki vínmagnið það er heldur skordýrætur nei, það er bara aukning í alls konar sjúkdómum og fólk spyr sig af hverju það auðvitað er eitthvað streit og annað en stór hluti af því er líka bara að vera með innbyrða eitur og skordýrætur er sko þegar Hitler var í seinni heimsstyrjöldinni með Auschwitz og þetta og það var útbúið fyrir hann gas í þessum ljóta tilgangi sem við veitum til hvað svarar til að deyða líf eða eyðileggja líf og svo þegar stríðið var búið þá þurfti tilgang fyrir þá verksmiðju og svo verksmiðja fór á sama grunni til sama gas í skordýrætur bara í miklu minna magni en með sama tilgangi að drepa pöddur, líf þannig að þetta er það sem við erum að fá í matnum okkur og það er bara aftur háara raddir og markaðsöflin og allt þetta sem að einhvern veginn þessi umræð hefur aldrei náð að komast finnst mér nógu mikið á Hvernig tæklum við þá skordýrin og þetta? Er það raunhæft án utanaðkomandi efna að halda upp í uppskýr? Já, lífrænt rækta getur það alveg við gerðum það áður en við fórum að nota skordýreitur þannig að það ætti og svo er það bara eins og með matarsóðuna, ég menna ef það væri ormur í eplinuðinu því þetta er náttúrulega viðbjóður Ég hef bitið í epli, ég var að keyra svo horfði ég og þá var bara partí inn í eplinu og ég ældi yfir allan bílinn og allt þetta var hræðilegt sko. En það var náttúrulega bara lífrænt og fínt sko. en maður ætti náttúrulega að finnast það eðlilegra en að hafa eitur á því og ekkert líf en við erum bara orðin svo brengluð frá upprunanum ég veit það er bara, ef þú sér það ekki, það er bara eins og með ruslið og þegar við sjáum það ekki, við sjáum ekki matarsóðuna en snýr þetta ekki bara að því svona, ef maður ætlar að ránda þetta upp að sko að kúnnin
að ég bara að fara að axla ábyrgð. Ég myndi alltaf það. Aflið mér í rauninni bara þess fróðleg sem ég þarf til þess að keyra mitt heimili. Og ég þarf rauninni ekkert eitthvað að vita eitthvað mikið meira en það. Og ég byrja bara eitthvað að rúlla þannig út frá því. Er það ekki? Jú. Þannig, en svo þarf náttúrulega stóru öflin að koma með í þetta. Já, en gerist það svo ekki bara að sjálfum sér í rauninni? Neytendurnir kalla eftir því. Ég er að segja það. Jú, þegar það er náttúrulega verslanir sem ákveða hvað þeir selja í búðunum og það þurfa náttúrulega að koma háværa raddi frá neytendunum. Manni finnst það nú aðeins vera koma. Þú sér hvað er að gera þeim sem er haframjólk og allan þann bransa. Ég er bara hættur að drekka mjólk. Ég finn bara einhverja skrýtna lykt af mjólk í dag. Ég fann ekki á þau. Já, ég er bara í jurtamjólk líka. Og ekkert eitthvað það, ég myndi vilja skilgreina mig sem vegan eða neitt annað. Það er bara miklu betra pródukt heldur en hitt. Sammála, haframjólk. Og geymisbetur og annað. Og það er annað sem er fagnaðarefni og það er verið að framlega, það er í bíkjar núna að búa til íslenska haframjólk. Það hefur verið gert, ekki? Nei, það var byggmjólk. Já. En nú er að koma bara íslenska haframjólk frá Sandhóli. Þeir eru í fyrsta sinn byrjar að framlega íslenska hafra, sem er líka annað sem er svona, þegar maður pælir í því bara, það hafa aldrei verið framleiddar hafrar á Íslandi, þetta er bara mjög nýtt dæmi. Kannski er það út af aðeins heitar lofslagi, ég þekki það bara ekki. Eða kannski er það bara út af einhver data í hug. Þetta er mjög einföld aðgerð að framleiða svona mjólk, möndlumjólk og svolítið, við höfum gert þetta heima. Já. Þannig að þetta er ekki 10% massi og 90% vatn. Þannig að þú veist, öll þessi jurtamjólk sem við verðum að flytja inn, þetta er 90% vatn. Basically bara útlenskt vatn. Við höfum nóg að þessu hérna. Þannig að það er fagnaðarefni. Þannig að það er margt svona sem að er gaman að sjá. Það kom einn íslensk haframjólk, Heiða, munið. En ég leiti eitthvað á hann og ég held hún hafi verið framleidd í Hollandi eða eitthvað. Já, ok. Það er allt í lagi. Það er bara svona lífið. Svona lífið. Kannski tók þér bara massan inn frá, ég þekki ekki. Það er líka aðferð. Það var bara snilldar aðferð. Bara eins og bara kíló af kóki og svo bara blandar þessu upp og algjörlega. Þetta er orðið bara heilt tonn. Einmitt. Í staðan fyrir að flytja inn vatnið. Já, geggjað. Er eitthvað sem þú vilt bæta við þessu í lokin? Það er ekki bara ef fólk hefur áhuga á vakandi Facebook síðunni. Við tökum við alls konar fyrirspurnum og hérna þar og annað ef fólk vil fara að taka til heima þessir axla ábyrgð og ónætt. Alltaf hafa samband við mig, ég hef alltaf gaman að tala um þetta. Það bara vantar ekki. Rakel. Og mér er ekki illa við íslenska bændur, fólk heldur alltaf að mér segja það er ekki mjög stafn að koma mjög vel frá Nei, þetta er mjög málefnilegt. Já, alls ekki, ég bara væri til að sjá meiri fjölbreytni, það kemur umræðan er til staðar alveg. Heldur betur. Gaman að sjá þetta. Sömuleiðis, gaman að koma í þvottahúsið. Bara keyra varlega heim. Ég gera það, á rafmagnsbíl. Já, bye. Namaste. Þvottahúsið er í boði Hempleifin og gott CBD.